Tamassi tikilluaqqutorutsi maannakkut kalaallisut saqqummiineq ingerlatissavarput. Ullumi nuannaaqasatsinnut tuluttut, svenskit suleqatigisagut maani peqatigitsiarpugut. Taassuma peqatigereernerata kingorna saqqummiineq uunga assigusoq ullumi tuluttut paaserigaluarput uteqqilaartussaassavarput kalaallisuunngorlugu. Kalaallisut saqqummiinermi minutsit 30 tulliuttut missaat atortussaassavagut. Maannakkut tusarfigisassat suliffeqarfik PLC Ultimamik taaguuteqarpoq. PLC Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqarnissamilu blockchainip nutaaq piareersarlugu maannakkut aallarteruttorpaa. Aallarteruttornerlu uunga killereerpoq blockchain tassa atornissamut piareernikuuvoq. Maannakkut blockchainitoqqaminngaanniit nutaamik nutsernissaq piffissami tulliuttumi pisussaassaaq. Suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk pioreerluni ineriartortitsinermi massakkut aallassiivoq nunatsinni aamma siorariartuleruttorluni. Siorariartornerlu ilutigalugu nunarsuarput tamakkerlugu atuisuusut 2 million sinneqalereersugut nunatsinni aamma peqalereersoq. Illit aamma peqataaffigisinnaallugu piffissaq tulliuttoq tusarnaarneri malillugu aalajangiiffigisussaavat. Aallartippallaartinnata eqqaasinnaavarput una saqqummiineq ilinnut ilitsersuineruvoq, ilisimalersitsinnik ilinnut ingerlatitseqqinneruvoq. Aningaasaqarnikkut allatigullu, allagartaqannginnatta annerseqqissaatigissavarput. Taamaattumik uani peqataassaguit illit nammineerlutit aalajangiiffigisassat assigiinngitsorpassuupput. Ilinnut tulluarpaa, ilinnut tulluanngilaa. Neriuppunga piffissaq tulliuttoq isummat nikisiallalaarumaarput namminermi aningaasaliorsinnaanissamut periarfissaq itinerusumik maannakkut saqqummiiffigisussaavarput. Minterisinnaanermut attuumassuteqartut iserfigisussaavugut. Immaqa minerineq siornatigut tusarnikuuat. Minerineq tassaaginnarpoq qarasaasiat atorlugit nammineerluni aningaasaliorsinnaanissamut periarfissaq. Illit minterisinnaavutit maannakkut smartphone atorlugu. Qarasaasiaq mattaleqarneri atorlugu sumiikkaluarulluunniit minterineq ingerlaterusaarsinnaavat. Qarasaasiaq aalajangersimasoq atorfissaqartinngilat. Aningaasat uani eqqartorneqartut, kisitsisit allanngorarsinnaapput. Taamaattumik taanna aamma sillimaffissaavoq. Piffissami kingullermi kryptop silarsua ukiorsiortutut oqaatigineqartartoq taanna ilisimatitsissutigissavarput. Uanili suliffeqarfik eqqartorneqartoq piffissap ajornerpaaffiani taaneqarsinnaasumik suut tamarmik apparnerpaaffiani piffissami kingullermi annertoorujussuarmik siorariartuuteqarnikuuvoq. Taassuma takutiinnarpaa suliffeqarfiup toqqammavigissaarluni ingerlanermini inuppassuarnut sunniukkiartornera aatsaat aallarteruttorpoq. Illit aamma suli periarfissaqarputit nunatsinni taakkununnga siulliulluni iliuuseqartutut aallarnisaaqataanissannut. Siammartileruttorparput, amerliartuleruttorpugut, sinerissamut siammartuinnarpoq. Nuup avataani siammarnerput annertusiartorpoq. Qanittukkut tusarfigilerunnarsivat, toqqaannartumik malinnaasalissaqaarput ilimanarpoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat ukuupput. Nunarsuatta allanngoriartornerani aningaasaqarneq eqqarsaatigissagutsigu. Aningaasarpassuarnik nuusseriaaseq illit nuussisunik isiginnaartuusassavit. Imaluunniit nuussinermi aningaasanik pissarsisinnaanermut periarfissaq atorusuppiuk? Eqqarsarnissannut piffissaq sivikitsunnguuvoq, blockchainimut nutaamut ikaarsaarutta suna tamarmi periarfissaq ammartussaavoq. Taamaattumik utaqqiinnarneq imminut naggataani akilersinnaanavianngilaq. Tigorusukkukku tigussavat, atorusunngikkukku atussanngilat, illit nammineq aalajangersaavat. Suliffeqarfissuit angisuut ulluinnarni aningaasarpassuarnik nuusseriaatsip eqqarsaatigalugit annertoorujussuarmik blockchainimut atuiartornerat malunnarsiartorpoq. Suliffeqarfiinnaanngillat. Aamma nunat. Aamma suut tamaasa tunoqqullugit bankit akunnerminni nuussisarnerat taamatut ingerlaartulereernikuuvoq. Uagut annertunerusumik paasisaqarfiginnartarpagut. Inuillu nuimasuut, Elon Muskitut ittut, nunarsuatsinni kryptolerinermi ilisimaneqarluartut ilagivaat. Nuna El Salvadori kryptop silarsuani aningaasanik akiliisinnaanermut akuersineq ingerlatereernikuuaa. Nunanullu assigiinngitsunik taanna siammaleruttorpoq. Illit qanoq piareersimatigivit piffissap taamatut takkunnissaanut? Suli utaqqerusaassavigit piffissaq takkuppat aatsaat aallarnisarlutit? Maannakkut periarfissatsialassuuvoq taassuma tungaanut sungiusaqatiginissatsinnut. Suliffeqarfik CoinMarketCapimi akuerineqarnermini ullut sivikitsunnguup ingerlanerani pulaarneqarnerpaanut, iserfigineqarnerpaanut ilaanikuuvoq. Taakku saniatigut ullup ataatsip ingerlanerani oqallisigineqarnerpaatut inissisimareerpoq. Aammalu pitsaasumik eqqartorneqartutut, tassalu bullish eqqartorluarneqartutut piffissami kingullermi nummer tre-tut inissisimareernikuulluni. Taamaalilluni nunarsuarmi Kryptop silarsuaani ilisimaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq pingaartumik paarlaasseqatigiittarfinni anginerusunik takkukkiartortunullu. Ilannguteriarutta nunarsuatsinni piumaneqartoq blockchaini nunarsuatsinni allani assigineqanngitsoq. Piareeqqasoq qaammat aappa aallartittussaavoq. Ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik pioreerluni maannakkumullu 2 million sinneqartunik atuisoqalereersoq uagutsitut ittunik nunarsuatsinni siammarsimasunik blockchainimullu tunngatillugu suliniutit assigiinngitsut minnerpaamik 11-nik naammassineqareersut nunarsuatsinnilu allaffiit sisamat pigineqalereersut inuppassuillu ataatsimoorfigisarput ataatsimik anersaaqarlutik ingerlatsinerput uagutsinnut aningaasaqarnikkut imminut napatinnissarput siunertaralugu iliuuseqartut ataatsimoorlutik siunertartut tassaavoq illit uangalu aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik napatissinnaanissarput. Suliffeqarfiup pilersitsisuata pisortaatalu anersaaq taanna pigimmagu atuisunut tamanut siammarnikuuvoq. 2016-imi pilersinneqarpoq suliffeqarfik. Taamaalilluni ukiut arfineq-marluk toqqammaviusumik inissitassat assigiinngitsorpassuit inissereerlutik tulliani ikaarsaarnissamut imaannaanngilluinnartumik peqataasinnaavutit. Suliffeqarfimmik pilersitsisoq tassaavoq Alex Reinhardt. Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq. Taakku saniatigut aningaasaliissuteqartartunut annertoorujussuarmillu sunniuteqartartunut ilaavoq. Blockchainimik ilisimasaqarluartuuvoq. Namminersortutullu ilisimaneqaatigisai tassaapput inunnik kaammattuilluni siunnersuinerminilu assigiinngitsorpassuartigut iluatsittarsimasai amerlasoorujussuupput. Inuillu imminnut aningaasaqarnikkut napatissinnaanerat anersaarisorujussuuaa. Taamaattumik oqaatigineqarsinnaavoq kryptop silarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanni inissisimasumik uagut suliffeqarfik peqataaffigisarput pisortaqarpoq pilersitsisoqarlunilu. Ullut tamarluinnaasa malinnaaffigisinnaasatsinnik oqaatsitsigut saqqummiussaqartuaannartarpoq pisinnaanermini. Inuk nukissanik ulikkaartoq sunulluunniit kinguarsarneqarluni pigaluaruni aporfiginagit, aporfittut isigalugu qaangerniagassatut isigalugu ingerlaqqittuaannartoq illit peqataaffigilerukku aamma malugilerumaarpat ulloq siullerminngaanniit. Suliffeqarfiup aningaasat kaaviiaartitai 1 milliard euro-upput siorna 2022. Atuisunullu aningaasat uterteqqinneqartut 700 millionit ikinnerunngillat. 700 million euro. Taamaappat takorluussavat piffissaq tulliuttoq. Suliffeqarfiup anguliagaa tassaavoq qaammatikkuutaartumik 1 milliard euro kaaviiaartinneqartalernissaa. Kaaviiaartitsineq ukioq kingulleq suliffeqarfiit allat imatut periuseqartut qiviarutsigit. Pallimalaanngilaat 1 milliard euro kaaviiaartitaqarneq. Ukiunimi kingullerni, imaluunniit ulluni kingullerni, 430 sinneqartuni Bitcoin nalinga appariartuinnavinnikuuvoq, ullormiit ullormut qummut nikilaartarnerit eqqaassanngikkaanni. Piffissap taamaannerani uuma suliffeqarfiup siuariartuinnaavinnera takuneqarsinnaavoq. Taassuma takutiinnarpaa toqqammaviusumik pigineqartut pissuseqatigiit ataqatigiissut annertoorujussuarmik sunniuteqartussat piffissaq tulliuttoq tamakkerlutik aallartikaaleriarpata suli annertunerujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Suliffeqarfiup anguniagaa ukioq manna ersarissut tassaavoq atuisutut 10 millioninngornissarput. Tassungaannaq killinnavianngilagut. Piffissami tulliuttumi 2025 tungaanut suliffeqarfiup anguniagaa tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu 100 millioninik atuisoqalernissarput. Utaqqiinnassavit inuit taakkua 100 million tikinnissaannut. Maannakkut aalajangersinnaavat aallaqqaataani aallarteqqaarpiarnertut aallartilernerput siunertaralugu peqataasinnaanissamut periarfissaq maannakkut. Suliffeqarfik blockchainimik ineriartortitsisuugami namminerlu blockchainimik tulluarsakkamik ingerlatsereerluni maannakkut takusinnaaligaa tassaapput blockchaini massakkut pigisarput naammakkunnaarsimavoq. Naammakkunnaarmat ukiup naanissaanut blockchainimik nutaamik ikaarsaarnissaq piareersarneqarnikuuvoq. Kisiannili inuit sullarissut pikkorissullu blockchainimik suliaqartuusut suliaqarluarneratigut blockchaini ullualunnguit qaangiuppata tamakkiisumik atorsinnaalluni aallartereertussaavoq. Atorsinnaalereerpoq nutsernissaq piffissaq tullinnguuppoq. Uuma qaammatip nikinnerani blockchain nutaaq tamakkiisumik atulerumaarpoq. Taakku saniatigut peqataaffigisinnaasatit tassaapput nammineerluni suliffeqarfik debitkortimik pilersitsinikuuvoq, PLC debitkorti. Banki angisooq suleqatigalugu aningaasat pingaarnerit dollarilu, yuanilu, yeni, euro, pundillu uunga kortimut ikineqarsinnaapput. Saniatigut krypto aamma ikineqarsinnaasunut ilaapput. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq aningaasat isertitatit namminerluinnaq sanasimasatit Uunga kortimut ikisinnaavatit. Kortit piginnaasaat tassaapput Mastercarditut akuerisaapput. Mastercardillu akuerisaaffiani pisiniarfinni tamani niveautitut atorsinnaanerani periarfissaq ilaareerpoq. Nunatsinni atorsinnaalluarpoq. Atortalereerparput. Taakku saniatigut Platin Deal tassalu Amazonitut ittoq pisiniarfittut isikkulik, piffissami tulliuttumi blockchainimut inissitaq. Platin Deal piareersarluni aallartereernikuuvoq. Maannakkut annertusiartortumik atorneqaleriartortoq. Piffissaq tulliuttoq aningaasaqarnikkut katersuiniartarneq eqqarsaatigalugu crowdfunding. Tamakkiisumik aallarteriarpat K2 aammalu Snoop Dogg siullertut katersuiniartussatut isumaqatigiissuteqarfigineqarnikuupput. Taamaalilluni sunniisinnaaneq suli annertusiartussaavoq, inunnillu eqqumaffigineqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Suliffeqarfiup nammineerluni exchange-issani piareersarpaa, tassalu paarlaasseqatigiittarfik. Paarlaasseqatigiittarfinnut allanut isumalluuteqarunnaarluni nammineerluni suliffeqarfiup paarlaasseqatigiittarfik pigisaa. Multimiximik taaguuteqartinneqarpoq maannakkut. Piareersarneqarluni aallartereernikuuvoq. Maannakkut piffissaq tulliuttoq takussavarput qaqugu aallartikkumaarnersoq. Qanittukkut aallartittussat ilagivaat illillu uangalu angalasinnaanissatsinnut 90 procent tikillugu sipaarfigisinnaasarput isertarfik ataaseq. Hotelit, unnuinerit, timmisartorneq, sammisassallu assigiinngitsut 90 procent sipaarfigisinnaasat aamma illit peqataaffigisinnaavat. Taakku saniatigut 100 procent cashback atorukku akiliutigisat tamarmik ukiup ataatsip ingerlanerani uterumaarput. Ajunngitsunik tusarpat tamarmik uterumaarput. Cashback programmitta immikkuullarissutaat tassaavoq maannakkorpiaq Dubaimi angerlarsimaffimmi pisisinnaavutit akia tamakkerlugu akilerukku ukioq ataaseq qaangiuppat akia tamaat utertissavat. Ajornanngitsuararsuuvoq. Biilinut aamma taamaattoqarpoq. Ulluinnarni inuuniarnermut atugassanut aamma taamaattoqarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu siammariartornera maannakkut annertusiartuleruttorpoq. Maannakkullu itinerusumik tusarfigisassat tassaavoq minterisinnaanermut teknologi, nammineerluni aningaasaliorsinnaaneq periarfissaammat. Minterisinnaaneq teknologi, PLCUX mintingimik taaguuteqartinneqartoq. Ullut tamaasa minterillutit aallartikkuit, qaammatikkuutaartumik nammineerlutit piffissaq tulliuttoq ukiup ataatsip ingerlanerani nammineerlutit aningaasanik sanaartorujoorsinnaavutit. Isumaqatigiissut ataaseq aallartikkukku ukioq ataaseq qaammatit tamaasa tigusartagaqarnissaq qulakkeertussaavat. Piffissamilu tulliuttumi PLCUX-ip nammineerluni pissarsiarineqarsinnaanera eqqarsaatigissagutsigu. Piffissami tassanerpiaq piffissaq tulliuttoq qaffasissumik pissarsisinnaaneq kikkut tamarmik peqataaffigisinnaasaat takussavarsi qanoq ajornanngitsigisoq piffissaq tulliuttoq. Taamaalillutit aalajangiiffigisassat una tassaalerpoq maannakkut qaffasissuseq. Tupinnaannartumik qaffasilluinnartumik immiisinnaassuseqarneq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Qanoq imaqarnersoq iserfigiumaarparput. Qaammatit tamaasa sanaartornerup saniatigut suliffeqarfiup pilersaarutai ilamininnguit tusarpagut. Piffissaq tulliuttoq annertuumik pilersaaruteqarnera takoriartigu. PLCUX mintingimiippugut maannakkut, killiffik tassaniippoq. Qaammat aallartippat aprilip aallartinnerani Smart Chain-eq nutaaq aallartittussaavoq. Smart Chain-illu aallartinnerani uagut PLCUX-inik sanaartortuusugut periarfissinneqartussaavugut Mother Coinimik massakkut taaguuteqartinneqarsimasoq imaluunniit Ultima Tokenimik paarlaanissamut periarfissatsialassuarmik tunineqartussaavugut. Eqqarsaatigiuk Bitcoin aallarteqqaarnerani peqqissimisimaguit nalinga qaffarujussuarnissaanut peqataasimanngitsavit. Imaluunniit Google-imi piginneqataasatit aallartinneraninngaanniit pisisimaguit maannakkullu nalinga tukaviarukku. Taamaattumik peqqissuisoqartaruit maannakkut periarfissaavoq una peqataaffigissallugu. Illimmi PLCUX sanaartukkatit Mother Coinimut paarlaanissaanut akikitsuararsuanngorlugit periarfissinneqartussaavutit. Takorlooriarullu piffissaq tulliuttoq atuisut amerliartorpata, amerliartornerani Mother Coinip nalinga sumorujussuaq killikkumaarpoq. Taakku saniatigut pissuseqatigiit ataqatigiissunik aaqqissuussineq suli ineriartortinneqaannavittussaavoq. Suliffeqarfiup blockchainip pilersitassaa ima torrallataatigivoq: kikkut tamarluinnarmik inuinnaaguni, suliffeqarfiuguni, suugaluarunilluunniit pisariaqartitaat maannakkut saqqummilerpoq. Taamaattumik naatsorsuutigisassat inuit millionilikkuutaat takkussuutilerput. Taakkua takkutiginnaaneq aallartinnissaat takorloorsinnaaviuk? periarfissatsialassuuvoq maannakkut peqatigaluta kalaallisut ingerlatsisarnitsinni piffissaq tulliuttoq annertuumik PLCUX-inik sanaartoqataasinnaanera aqqutissiuussinnaavarput. Suliffeqarfiup Smart Chainimut nutaamut ikaarsaarnermini maannakkorpiaq community coininik sanaartorpugut. Community coinit sanaartakkagut blockchainimut nutaamut nutsernissamut paarlaanissamut periarfissinneqartussaavugut. Suna tamarmi qitiusumik inissisimanngitsoq peqataaffigissavat. Smart contractit assigiinngitsunik pilersitsisoqarsinnaanera ajornanngitsuaqqamik aamma illit peqataaffigilersinnaavat. Taakku saniatigut isumannaassuseq, tatiginassuserlu annertooq, suliffeqarfiup pigeriigaa, ukiummi arfineq-marluk assigiinngitsorpassuarnik misilittagaqareerluni, misilittakkat iluatsittut, iluatsippianngitsullu aqqusaareerlugit, ilinniarfigereerlugit suut tamaasa. Aqqut nutaaq maannakkut aallarteruttorpoq, suna tamarmi aallaqqaataani aallartittutut illit misigisimaguit suulluunniit aallartittussat aallartinneranni peqataasimanngikkuit, maannakkut periarfissatsialassuuvoq. Tokensit assigiinngitsorpassuit, appillu assigiinngitsorpassuit, uunga Smart Chainitsinni ikkussuunneqarsinnaapput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu imaannaanngiusattumik killiligaanngitsumik periarfissanik ammartoqartussaavoq. Taakkulu aningaasarpassuarnik malitseqarumaarput. Aningaasarpassuit taakku takkutinnginneranni piareersaqatigitigut aamma illit siunissaq eqqarsaatigalugu peqataanerusumik aningaasaqarnikkut inississinnaaniassagavit. Suulluunniit taamaattut peqataaffigissagaanni nammineerluni aalajangerseqqissaagassaapput suunukua itoorfissaasut, suunukua iluanaarutissaqarfiusut. Uanilu takusinnaasat ersarissagassarput tassaavoq akia PLCUX-it maannakkut 100.000 dollarimut inissitaavoq aalajangersimakannertumik. Appaallalaarsinnaavoq, qaffaallalaarsinnaavoq PLCU-p nalinganik tulluarsartuaannarmi ullormiit ullormut. Taamaattumik pissarsiassaq piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigalugu annertoorujussuuvoq. Iliuuseqaqqaartutullu tuluttut taasartagaat Pioneer uagutsitut iliuuseqartut aallarteqataasinnaavutit. Kryptomik pisiniartarfinni pisisinnaassuseq, atorsinnaassuseq pitsaalluinnartoq peqataaffigisinnaavat. Assigiinngitsorpassuartillu ullormut aningaasarsiorsinnaanerit illit aamma nammineerlutit aqqutissiuussinnaallugu. Tusaasinnaasat malillugu suli tamarmi automatiskimik ingerlarusaarpoq. Automatiskimik ingerlarusaarnerani iliuusissaatigut marluinnaapput. Pisiassat license key naqiterisinnaanermut aningaasaliorsinnaanermut akuersissut pigilertussaammat. Karseeraasannguaq pisiaralugu. Karseeraasannguaq pisiarigukku taannalu immerukku qaammatit tamaasa maannakkut 55%-ia sinnerlugu uterteqattaarsinnaavatit. Bankiliaraluaruit ukiumut 2%-iinnannguaq pissarsiarisarpat aningaasanik uningatitsissaguit. Uani qaammatit tamaasa 55%-ia utertissinnaavat. Kia naaggaarsinnaava? Neriuppunga aamma illit taanna paasisinnaassagit. Piffissaq tulliuttoq nammineerlutit farmerillutit aallartikkuit, naqiterillutit aallartikkuit, pissarsiassat annertusiartuinnavissinnaapput. Takoriartigillu suumita periarfissaappat. Periarfissat tassaapput karseeqqat pisiarineqarsinnaasut. Karseeraq pisiarigukku mikinerpaaminngaanniit aallartikkutta. Mikinerpaaq 110 euromik akeqarpoq, 800 kroner sinnilaarlugu akeqarluni. Taassuma immersinnaassusaa massakkut 100 euromik nalinginnaasumik inissisimasussaagaluarpoq. Suliffeqarfiulli maannakkut qaammatip naanissaata tunivaatigut ullut tulliuttut sisamat ingerlaneranni sisamariaammik immersinnaaneq pisiarissavarput. 110 euromik akiliigutta 400 europ nalinganik maannakkut immersinnaavoq, 100 euroinnaanani. Tullialu 550 euromik akiliigutta 500 euroinnarmik immernagu 2000 euromik immersinnaavoq. Qummullu ingerlaqqikkutta soqutiginaqutaat tassani saqqummertussaapput. Aningaasanngorlugit amerlisarneqannginnerani sisamariaammik amerlisagassaapput kisitsisit saqqummertut. Basic minteri qummut pisigaanni, basic minteriminngaanniit piffissaq tulliuttoq qaammatip naanissaata tungaanut korti akeqanngitsumik ilanngullugu pissarsiarineqarsinnaavoq. Korti nammineerluni pisiarineqassappat 1100 euromik akeqartoq. Basic minteri pisiarinerani 1100 euromik akiliigaanni korti akeqanngitsumik ilinnut periarfissiissutigineqassaaq. Basic minterilu pisiarigaanni 4000 euro tikillugu immersinnaavoq. Suliffeqarfiup tunniussaa sisamariaatiginngitsutsineq sytteniata tungaanut atuuppoq. Sytteniata kingorna sapaatip akunnera pingasoriaataa atuukkumaarpoq. qaammatip naanissap sinneranut marloriaataa atuukkumaarluni. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq pissarsiassaq annertookasiuvoq. Nammineerlutit minterillutit aallartikkuit qaammatit tamaasa tigusartagaqaleruit pissarsiassat takussavatit qanoq siornatigut takorlooruminaassimagaluartoq tigusinnaalerlugit, atorsinnaalerlugillu qanoq ajornanngitsiginersoq. Taamaattumik takusinnaasat malillugu Max Loadi immersinnaassuseq qaffasittoq pigigukku sukkanerusumik PLCUX-inik sanaartornerit angusinnaavat. Qerititsisinnaavatit amerlanerusunik, sanaartukkatit amerlanerusinnaapput. Piffissaq tulliuttoq sapaatip akunneri pingasut 17-ianitta tungaanut sisamariaatinngortitsineq atuuppoq. Sisamariaammik minterisinnaanerit sukkassuseqassaaq. 18-ianinngaanniit 24-ata tungaanut Max Loadi pingasoriaammik sukkassuseqartussaavoq. 1000 kronit nalinga assersuutigiinnarlugu 1000 kroner ikigukku 3000 kronimik immersinnaanngussaatit. Kisitsisit allaanerulaaginnarput, uani euro aallaavigigatsigit. 25-aninngaanniit 30-ata tungaanut marloriaatinngorumaarpoq, taamaattumik periarfissaqarput ullut tulliuttut sisamat ingerlanerani aalajangiissallugu uagutsinnut farmi sorleq, aningaasaliivoq sorleq uatsinnut tulluarnerpaanersoq. Kalaallit Nunatsinni maannakkut amerliartuleruttorpugut. Anguniakkat ilagivaat ukiamut Dubaimi aaqqissuussisoqalerpat ataatsimoorluta Dubaiviaqatigiinnissarput. Periarfissaqarputit aamma illit aallartiaaruit annerusumik aningaasartuutitaqanngikkaluartumik Dubaiviarsinnaanissaq aqqutissiuussinnaavat. Taakku saniatigut isertaammik peqalernikkut cashback programmerput paasereerpat peqataaffigisinnaavat. Taakku saniatigut debitkorteqarsinnaanissamut periarfissaq. Mastercardip akuerisaaffia nunarsuatsinni tamakkerlugu atorsinnaasoq korti pigisinnaavat. Kryptonik immersinnaasoq aningaasallu pingaarnerit, dollari, yuani, yeni, euro, pundillu tassunga ikisinnaapput. Taakkuninngalu kontoqalerumaarputit nunanut assigiinngitsunut attuumassuteqartunut. Taakku saniatigut angalasinnaanissamut periarfissaq piffissaq tulliuttoq aallarteriarpat periarfissarpassuugut ammartussaapput. Akikitsuaqqamik angalasalerumaarpugut. Hotelinni najugaqartalerumaarpugut akikitsunik. Taakku saniatigut periarfissiissutigineqartarpoq uagutsitut ingerlasunut aningaasaqarnikkut immitsinnut ilinniartissinnaanissarput. Akiliutitaqanngikkaluartumik. Aqutsisutullu siammarsaasutut ingerlanissamut ilitsersorneqarsinnaaneq, coacherneqarsinnaaneq aamma periarfissaqarpoq. Suleqatigiittullu ataatsimoorfigisarput community siuarsaaqatigiittugut. Nammineerluta minterisugut imaluunniit suleqatissarsiornermik ingerlatsisuusugut ataatsimoorfipput tamatta assigeeqqissarput. Illit uangalu aningaasaqarnikkut immitsinnut pitsaanerusumik napatinnissarput anguniarparput ataatsimoorluta. Ikioqatigiissiffiuvoq una suliaqarfigisarput. Iliuusissat annertunngillat. Iliuusissat tassaaginnarpoq linkimik nassitsikkuit akeqanngitsumik nalunartussaavutit atuisutut. Akiliuteqanngikkaluarlutit ullut 30 ingerlaneranni suleqatissarsiornikkut inuit aallartitatit aallaavigalugit aningaasarsiorsinnaaneq aqqutissiuussinnaavat. Piffissaq tulliuttoq taakku ullut 30 ingerlaneranni aningaasat katersukkatit nammineerlutit minterimut pisisinnaanermut atorsinnaavatit. Nammineerlutit aallaqqaammut pisiinnarniannikkuit. Periarfissat killeqanngitsut. Minterisinnaanermut karseeqqat akii takoreerpagut. 110 eurominngaanniit 550.000 euro tikillugu sanaartorsinnaasunik pisisinnaavutit. Piffissap ingerlanerani piseqattaarneq ingerlanneqarsinnaavoq. Qaffaasaqattaarneq, ikisaqattaarneq, qaffaasaqattaarneq, ikisaqattaarneq ingerlanneqarsinnaavoq. Taamaalillutit pingajuattut farmivit immerukku, farmip nammineerlutit karseerannguaq immerukku aningaasanik smart contractimik pilersitsiguit suliffeqarfiup akulerusimanngilluinnagaanni aningaasanik sanaartorlutit aallartissaatit. Illit nammineq aalajangertussaavutit sumut atorusunnerlugit. Ikeqeqattaassanerlugit, allatigulluunniit aningaasartuutissanik matussutigissanngilatit. Periarfissat killeqanngillat. Taamaattumik pingaaruteqarpoq maannakkut paasisatit aallaavigalugit nammineerlutit atuisuunissat, nammineerlutit minterisinnaanissat eqqarsaatigissagit. Taakku saniatigut innersuussinikkut una innersuugut periarfissaq. Innersuussigaangatta procentinik pissarsiuaannarpagut. Piffissaq tulliuttoq Diamondinngornissaq, killiffik Diamond piffissap sivikitsup ingerlanerani anguniaruk. Tassaniikkami suli pissarsiassat amerlanerujussuit. Uagullu Kalaallit Nunatsinni ataatsimoorluta ingerlatsinitsinni marsip ingerlanerani maannakkut imatut Zoomikkut saqqummiinermut toqqaannaq peqataasut 50 angusinnaagutsigit makitsinermik ingerlatsissaanga. Makitaasussap pissarsiariumaarpaa minterisinnaanermut karseerannguaq 110 euromik nalilik. Takorlooriarullu 17-inik sioqqullugu 50-inngorisaaruttaqa milliusinnaavoq 110 eurolimmik nalilimmik pinnattoq 400 euro tikillugu immersinnaasarluni. Pinnattup nammineq aalajangissavaa qanoq atussanerlugu. Nammineq atussanerlugu imaluunniit suleqatigiilikkaminnut atussanerlugu. Aamma nutaamut allamut ingerlateqqinneqarsinnaavoq. Aningaasanngorlugu tiguneqarsinnaannginnarpoq. Pinngitsooranilu karseeqqamik pisinermut aningaasartaatuinnartussaapput. Pinnattup pinnattaanut tigorusuleruni atorusuleraangat toqqaannaq saaffigiumaarpaa. Neriuppunga una saqqummiineq ilinnut aamma tulluartutut isigigukku, uunga toqqaannartumik immiussinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk. Imaluunniit videomik siammarterisorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit uagutsitut ingerlalersinnaanerlutit, nammineerlutit minterillutit aallartissinnaanerlutit. Periarfissatut killeqanngillat. Suleqatissarsiornerlu ingerlakkukku piffissap sivikitsup ingerlanerani aningaasarsiorfittut aamma ingerlasinnaanera ajornanngitsuararsuuvoq. Neriuppunga pissarsiaqarfigigit saqqummiineq. Arlaannik apeqqutissaqassaguit immiussineq naammasseriarpat apeqqutit ammarumaarput. Qujanaq tusarnaaravit.